To subscribe is free. Special Leon. Why Special Leon? Come like seh mi must feel like a beg mi come yah so come beg. Hurry up and come home, mommy, please. Mi a beg yuh. Take it number. Mi tired of it. What? A yuh next sister open fi mi come go talk to yuh. Let mi tell yuh something. Yuh see, yuh and Marika business is not my business. Yuh hear mi a go do? I feel her out. And depends pon di result, mi wi know seh, yo, alright, this nuh meant to be, this a fi Billy. Ah, that sound reasonable. That sound like a plan. Really, a she a mi main objective, yuh know. Marika just call mi and a cry. And now yuh come. What's really going on round the house? Mi hungry and Marika don't want look bout nothing give mi fi eat. Yuh know mi can't cook. Yuh a di bigger one, that's why mi always put di responsibility pon yuh. Dem first and yuh sister dem, yuh know, and yuh fi look bout dem and protect dem. No, baby, it's Oreo. It's Oreo. Girl, it can't be Oreo. Lord Jesus Christ. Yuh subscribe yet?